بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана, иншааллахӀ, вай хаттар жоп луш вай мажлис дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. Цхьа сахьт дӀахьур ду вай, ханций а тахана вайн ма-хаарий, дуьххьара, 10 буьйсан дуьххьара, 10-гӀа дуьххьара буьйса ю, 21-гӀа буьйса ю тахана. 20 марха дӀадаьлла, кхана 21-ра марха ду, тахана 21-ра буьйса ю. Дуьххьара и Лайлатул-Къадр хила йиш йолуш йолу дуьххьара буьйса ю тахана. Тахана само ян еза, массаьрга дехар ду, само яр, къахьегар, доӀа дар, ламаз дар, дӀа ца вуьйш буьйса дӀаяхьар. Шен ма-хуьллу къахьегар, хӀинццалц хьегначул а шозза къахьега дезаш ду шуна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьара буьйсанашкахьа ша хьоьгучул а шозза къахьоьгуш хилла аьлла-кх. Цунаха и тӀаьхьара буьйсанаш сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна къинхетаме яйтина ю, вай гӀийла дуй хууш, вай хьашт дуй хууш, АллахӀан къинхетаме вай хьашт дуй хууш, АллахӀ Дала шен герга дахийта, шега хьестадалийта, тӀаккха ша жоп дала вай хьестадаларна. АллахӀ Дала харжа а хаьржина, вайн билгал елла буьйса ю. Делан къинхетам бу иза, АллахӀ Дала вайн луш болу къинхетамашах. Цунаха вайн ма-хаарий, АллахӀ Дала шен цхьа заманчу хӀиттайо лай шен герга вига агӀонаш еш лайна. Хьаждар хуьлийла иза, мархи бутт хуьлийла иза, Лайлатул-Къадр хуьлийла иза. Адам цӀандеш, адаманна шен герга ваккхий некъаш буьрках цо кхиавахь. Цунаха вай сема хила деза, вай тахана бӀаьрг мециг хила деза, АллахӀ Дала вайна хьайоьллуш йолу неӀарш, АллахӀ вай сигала вахьа а вогӀий, АллахӀ Дала ша хетта а хоьттуш, цхьа а вуйтехь шега доӀа деш, цхьа а вуйтехь хьесталаш, цхьа а вуйтехь цхьаъ доьхуш, цхьа а вуйтехь гечдар доьхуш бохуш, АллахӀ вайна дуьхьал вогӀий, вайга сатуьйсуш хилча, муххале а товш дац вайна тахана дийшина Ӏаьрка а, я буьйса латта ца яа, я АллахӀе хьеста ца дала а. Бусалба нах боьхуш, бусалба нехан хьал доьхуш, бусалба нехан тахана долуш долу вайн гуш ду-кх гӀийла, тахана йолуш йолу вайгахь йолуш йолу гӀийла, и мел долу хьал дага а лоцуш, шена бевзаш берш, безаш берш, шена дагахь дерг, дуьне дерг, эхарт дерг, муьлхха хӀума дийха йиш йолуш ду-кх. АллахӀан неӀарш йиллина ю-кх окху деношкахь. АллахӀ реза хуьлийла шуна, ткъа шайн хаттар долчо хаттар дора аша, иншааллахӀ, вай мажлис дӀайолаелла шуна. Тирхьа ламазаш зударша дан йиш йолуш ду. Иза берш нахий, зударий аьлла къаьстина дац. ТӀаккха зуда шена лаахь тирхьа яхана маьждигехь дан йиш йолуш ю, шена лаахь чохь дан йиш йолуш ду. Аьттоне хьаьжжина ду-кх иза, аьттоне Ӏадатчуьнга хьаьжжина, оцу къоман Ӏадатчуьнга хьаьжжина ду иза. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиге баха лууш болу зударий сеца ма белаш баьхна, то есть баха йиш ю шуна церан аьлла. ТӀаккха фитан дацахь. Амма Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа жима хан яьлча, Ӏайшату, радияллаху Ӏанха, цуьнгара деана-кх, тахана лелош долу хӀуманаш зударша лелош гинехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магор дацара хьуна зударшна лела аьлла. То есть цунах цхьа фитан хуьлуш делахь, я, масалан, цхьа арабовлархьама уьш цига боьлхуш балахь, я цхьа болтать деш, я, масалан, цхьа цу хӀуманна боьлхуш хилча, ца бахийтича гӀоли хир ду, а так, в общем, тирхьа ламаз боьрша сага а, зуда цхьатерра ду цу хьокъехь, валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. Уггар еза йолуш йолу хенаш, окху 10 дийнахьа, 21-гӀа буьйсий, 23-гӀий, 25-гӀий, 27-гӀий, 29-гӀий буьйсанаш ю. Уьш уггар еза буьйсанаш ю. То есть маьркӀаж ламаз тӀедеача, Ӏуьйра ламаз хан тӀекхаччалц. Уьш уггар еза хенаш ю. Оцу уггар еза хенаш юкъахь уггар еза хан тӀаьхьара кхоалгӀа йолу дакъа ю. Ӏуьйра ламаз тӀекхачале 3 сахьт, 4 сахьт дисинчу хенахь уггар еза хан, то есть оцу буьйсанна чохь уггар еза йолу хан, иза тӀаьхьара кхоалгӀа долу дакъа ду буьйсанна. А буьйса кхаа декъе еккъаш бохург ду-кх иза, маьркӀажий, Ӏуьйранна юкъахь йолуш йолу хан иза буьйса лоруш ю. А иза кхаа декъе еккъча, и тӀаьхьара долуш долу дакъа дуй кхоалгӀа долу, иза уггар еза хан лоруш ю, АллахӀ вай стигална тӀе вахьа а вогӀий, и вай дийцина долу хьадис ду-кх цу хьокъехь деана. Иза уггар еза хан ю. ТӀаккха шолгӀа долу дакъа, хӀун дича бакъахь ду цу деношкахь аьлча, цу деношкахь дича именно яр ду, я яр дац аьлла деана хӀума дац, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша мел дерг деш хилла-кх. Делан Элчано, масалан, сагӀа чӀогӀлуш хилла окху деношкахь. То есть вообще мархи баттахь сагӀа чӀогӀлуш хилла Делан Элчано. Билггала леха а лоьхуш дуй, кхечу агӀор, ца лоьхучу агӀор, я кхин хенахь ца дечу агӀор деш хилла-кх цо иза. И Анасо дуьйцу, ша Делан Элча аслунгахь комаьрша вара, амма мархи баттахь санна шен цкъа а ца гора иза. Хьаьдди-ведди вара иза мархи баттахь аьлла, иштта деана-кх цуьнгара. ТӀаккха ша ослунгахьа уггар еза йолуш йолу Ӏамал, окху деношкахь ша ослунгахь мархи баттахьа Къуръан ду. То есть Къуръан тӀехь болх бар иза уггар еза Ӏамал ю. И Къуръан тӀехь болх бар тайп-тайпана хуьлуш ду хӀора саги. Масалан, цо лаьтта а лаьтташ, ламазехь латта а лаьтташ, доьшуш атта хета цунна. Доьшу цо. Цхьаболчарна Ӏамош хазахета, Ӏамадо цо. Цхьаболчарна маьӀне хьожуш хазахета, маьӀне хьожу иза. То есть тафсире хьожу иза. Тафсир царна доьшу цо, масалан. Шен цунна Ӏарбо мотт ца кхетахь, шен маттахь тафсир царна доьшу цо. Тахана муьлххачу сагигахь тахана планшет ю, телефон ю. Оцу телефон тӀехьа пӀелг тӀе таӀа бичхьана муьлхха программи чохь, масалан, тахана iPhone тӀехь, любой телефон тӀехьа, цхьана программи чохьа, масалан, гӀазкхийн маттахьа, тахана вай маттахь, вайн кхечу болу маттахьа, тафсир ду СаӀди, хӀора программи чохь почти. Тафсир ду СаӀди. ТӀаккха Абу Ӏадили маьӀна ду. ТӀаккха ши и цо доьшахь, цунна инзаре пайда хир бу. Пайда агӀо дуьйцуш ду. То есть Къуръанах кхета иза ша лууш валехь бу, ду-кх иза. Дешарца цунна Ӏамал лаьа-кх цунна, масалан, Ӏарбу маттахь доьшуш хазахета цунна, мукъам волуш хазахета цунна. ТӀаккха доьшар тӀехь къахьоьгу цо. Шен ма хуьллу, шега мел дешало доьшу-кх цо. ТӀаккха цхьаверг Къуръан тӀехь, масалан, ка ца йолуш хуьлу, ламаз тӀехь ка йолу цунна, масалан. Ламазаш дуккха а дало цуьнга, Къуръан дукха ца дешало цуьнга, ламазаш дуккха а дало цуьнга. Я, масалан, цхьаверг Дела хьахош хазахеташ хуьлу, зикр деш хазахеташ хуьлу, масалан. Дела хьахор бохург ду-кх зикр. ТӀаккха субханаллах, алхьамдулиллах, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. ТӀаккха доӀанаш деш хазахеташ хуьлу цхьаверг, доӀан тӀехь ка йолуш. Иза, масалан, Дела Элчано вай хьахдира-кх иза, вашо хьахдира-кх иза. «Иннака Ӏафуввун каримун тухьиббул Ӏафва фаӀфу Ӏанна», олийла аша. И шайн Лайлатул Къадр шаьш лаьцна хиъча, я оцу буьйсанна шаьш нисделча. ТӀаккха иза доӀанаш ду. ДоӀанаш Дела Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ду. Но, амма Дела Элчано уггар чӀогӀа къахьоьгуш дерг хӀун хилла аьлча, цо буьйсанашкахь наб ца йора аьлла деана, ламаз латтош. «Кана юкъимул лаяли», аьлла. Буьйсанаш латтайора цо, и Къуръан тӀехь чӀогӀа къахьоьгура цо аьлла деана. Къуръан тӀехь вайна ма хаара, Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръана мархи баттахь Жабраилана сдавать деш хилла. Сдавать деш хилла. То есть дӀадуьйцуш хилла цо Жабраилига. ТӀаккха хӀора дийнахь цуьнца цхьаьна болх беш хилла цо. Ша дӀакхелхачу шарахьа шозза Къуръан дӀаделла аьлла деана-кх цо Жабраилига, дӀадеша аьлла. ТӀаккха Къуръан дӀадешар, иза а суннат ду, дӀадешар хуьлийла иза. То есть рассказ бохург ду-кх иза, шен йистехь волчуьнга дӀадешар хуьлийла иза. Я Ӏамадар хуьлийла иза. Я, масалан, ша ослунгахь Ӏамийна а волуш, повторять дар хуьлийла иза, масалан. Я каладаккхар хуьлийла иза. Я деша ца хуучо деша Ӏамар хуьлийла иза. Иштта къахьега деза бусулба саго. Шен цигахь муха ду хаьий, именно цхьа Ӏибадат аьлла, билггал, конкретно, я Ӏибадат дан деза массара аьлла хӀума дац цигахь. И коьрта дерг хӀун ду, АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг ю, иза чӀагӀъяр ду-кх цигахь. Хьо АллахӀна герга вахар ду, я дуьне Ӏаддитар ду, дуьненах букъ тохар ду. Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и 10 дийнахь чу а воьдий, дӀакъайлаволуш ма хиллий иза. Массо а хӀума Ӏадда дуьтий. 10 дийнахь Дела Элчано цкъа а мархи бутт битина аьлла ца деана-кх, иӀтикаф ца деш, масалан. Велла дӀаваллалц, иӀтикаф деш хилла-кх цо хӀора шарахь. И хӀун бохург ду, тахана, масалан, вай дуьне, тахана дукха ма дуй вай дера, гӀуллакхаш, телефонаш, связаш, вахарш, варш, доьзаллий, берий, дукха-дукха тахана гӀуллакхаш. А раз аьлли тахана, и, масалан, и 10 де АллахӀна дӀало-кх ахь. Хьайн мел долу дахар, хьайн мел долу хан АллахӀна дӀало-кх ахь. Телефон дӀайоккху ахь, связь дӀайоккху ахь, бизнес сацайо ахь, массо а ма сацайо, я АллахӀна тӀеверза-кх хьо полностью. Ша цӀахь а волуш, гӀазотехь а воцуш, единственное исключение гӀазот ю. ГӀазотехь а воцуш, Дела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи буттахьа иӀтикаф ца деш тӀехболийча ца хилла. Ткъа, масала, иӀтикаф дан аьтту бац олу цхьаболчара, масала, маьждигаш къевлла ду тахана, тӀагӀучу маьждигаш ма ца дуьту вайн тахана, хӀинцалц. Маьждиг чохь Ӏе, оха политика оха лелор ю бохуш бара, хӀинца маьждиг ма ца дуьту цара, буьйсанна дӀакъовлуш ду, масала, маьждигаш дукха къевлла пачхьалкхашкахь, даже Ӏарбо пачхьалкхашкахь дӀакъовлуш ю буьйсанна. Ткъа иштта меттиг хилча, цо шига аьтту болу агӀо лелор ю-кх цо, масала, кхузахь хаттар ду, как раз дена иӀтикаф ца хилча, масала, шена чохь лар е мега и лайкъар буьйса аьлла. ТӀаккха лайкъадар буьйса аьлла. Иза, масалан, ша оцу иӀтикафах лууш дерг хӀун ду? ИӀтикафах лууш дерг ша Ӏибадат ма дуй, иӀтикаф. Иза маьждиг чохь хила дезаш ду, рузба деш, жамаӀат деш, маьждиг хила дезаш а ду иза. ТӀаккха и, масалан, полный и 24 часа цунна иӀтикаф дан йиш яц, цхьа определённое время дан йиш ю цунна. Масалан, с магриба до фаджра иӀтикаф до-кх цо хӀора дийнахь. То есть буьйсанна, Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламаз вина ара волу-кх, масалан, я сухьуран чу вуьту-кх иза, масалан. Иштта дан йиш йолуш ду иӀтикаф. То есть на определённое время дан йиш йолуш ду иӀтикаф. Обязательно буьйсанна полный 24 часа ца дехкича. Я, масалан, аьтту бац цунна, юьстах волу-кх шен доьзал, массо а дӀа а тосий, шен догӀа дӀа а тухий, тӀаккха чу вуьту-кх иза, масалан, шен кабинет чу, дукха Ӏибадат деш, шен ламаз деш, шен марха кхобуш, шен Къуръан доьшуш, АллахӀ болх бо-кх цо. АллахӀ болх бо цо, то есть кхин агӀо бац цунна, маьждиг дац цунна, и дацахьа, юьстах вала муьлххачу хенахь йиш йолуш ву иза. Но и цунах иӀтикаф ца олу цунах. То есть хӀинца шарӀанехь деана долу Ӏибадат дуй, иза маьждиг чохь хила дезаш ду. То есть чохь иӀтикаф вай хуьлуш дац. Вай динехь чохь иӀтикаф хуьлуш дац. Амма цунах Ӏибадат хир ду, цунах пайда а хир бу, цунах доцучул, хӀума доцучул гӀолехь ду-кх иза. Валлаху аӀлам. Бисмилла, азан хезаш а долуш, нишка ваха мегаш ду, цу тӀехь цхьа галдаьлла хӀума дац, шен аьтто балехь, масалан, шен дика хьахезаш дале азан. Оцу азан тӀехь суннат ма дай алар, масалан. Цунна тӀехь алар суннат ма дай, цо Аллаху акбар аьлча, ахь Аллаху акбар и так далее. ТӀаккха цунах и собар дар гӀоле хир ду цунна шен аьтто балехь, масалан. Амма сихволу шен азан доладалале чу ваха иза. Я, масалан, доьдуш азан ду, масалан, чу ца вода, масалан, ламазе кхийвир вац иза, иштта меттехь чу иккхина, шен гӀуллакх дина араваьлча, цхьа галдаьлла хӀума дац. Азан дечу хенахь нишка ваха ца мега аьлла, билггала деана хӀума дац, валлаху аӀлам. И хьарам йоцуш йолу хӀума юй, молуш елахь, юуш елахь, хьарам яцахь иза, гӀоза йоийла ала йиш ю. Иза билггал хьарам елахь, тӀаккха, масалан, къаьркъа гӀоза молийла ала йиш яц. Я хьакха гӀоза йоийла ала йиш яц. Амма ша билггал хьарам йоцуш йолу хӀума дуккха а йиъча, моза ма дуй, масалан, зене. Я тмин ду зене, масалан, дуккха диъча, сов диъча, эр ду-кх вай. ТӀаккха и хӀума, масалан, ша аслунгахь хьарам ю я хьарам яц? Хьарам яц и, масалан, иза гӀоза молийла ала йиш ю. Хьарам елахь, тӀаккха уже ала йиш яц, валлаху аӀлам. «وإن منكم إلا واردها», бохург ду-кх иза. Аят яр ду, со гал ца ваьлла, Джасия, сурат Джасия чохь. «وإن منكم إلا واردها». Шун юкъера мел верг а цу тӀе вогӀур ма ву шуна аьлла. واردها бохург, цхьа муха хила, хи тӀе веана волу саг муха хила хине хьажа. Цунах варид олу Ӏарбу маттахь. Цунах, то есть, шун массаьнна а ганне гур ма ю шуна иза бохург ду иза. Цу чоьхьа Ӏелимаш наха тафсир муха дина цунна. Ӏелимаш наха и жоьжахати тӀехула дӀатоьхна долу тӀай дуй къематдийнахь. Иза массо а цу тӀехула вала везаш ву. ТӀаккха илла а билла а массаьнна а и жоьжахати ган езаш ю. То цу тӀай тӀехула чекх ца валалуш верг, цу чу вузуш ву, тӀаккха чекхвалалуш верг чу вузуш вац. Но цунна иза гуш юй, гуш ю цунна, тӀехула чекхволуш ву, тӀехула чекхволуш ву. Амма бусулба сага жоьжахати чу гӀур бохург дац иза. Иштта Ӏелимаш наха тафсир дина цу аятан, валлаху аӀлам. Мархан каффарата ца кхобуш дисина долу мархан каффарата, каффарат бохург гӀуда бохург ду-кх, нохчийн маттахь аьлча. Цунна гӀуда марха тӀекхабар ду. Марха тӀекхабар ду. И марха тӀе ца кхабалахь нагахь санна, и марха тӀе ца кхабалахь, къанъелла зуда хуьлийла иза, къанвелла саг хуьлийла иза, берах йолу зуда хуьлийла иза, бер даккхош зуда хуьлийла иза, цамгар долуш, дех цамгар долуш саг хуьлийла иза. Оцу нахана, цара саг вузор ву, цхьана мархах цхьа саг вузо цара. Цунна барам тайп-тайпана хила йиш ю, хӀора пачхьалкхехь вайна ма хаарий, ялта тайп-тайпана ду, цигахь ялта ду дуьйцуш дерг. Шина буйне лаццал ялта ду, иштта дуй, шина буйне лаццал ялта дала дезаш ду, цхьа саг вуззал йоӀам ю-кх иза, масалан. Цхьаболчара ши буй аьлла, то есть ши буй, ах сахь ду-кх иза. Ах сахь биъ буй бу, иштта биъ буй. ТӀаккха, амма оцу саг вузош луш долу ялта иза ши буй бу. Шина буйнехьа долуш долу ялта ду. Я кечйина йоӀам ю, я адамо дууш долу ялта ду. ТӀаккха, соответственно, иза волуш волу меттехьа ялта тайп-тайпана хуьлу, цхьайолчохьа, масалан, 5 доллар хуьлу цунна мах, цхьайолчохьа 3 доллар хуьлу цунна мах, цхьайолчохьа 1 доллар хуьлу цунна мах. Цундела ша мичахь ву хьаьжжина, я ша мичахь бузош бу хьаьжжина, хир бу-кх цунна мах. Валлаху аӀлам. Баракаллаху фик. И ша инвестор банк хилар проблема яц. Масалан, хьоьгахь цхьа бизнес ю, и банко ван вогӀий, масалан, вложиться дан банк йолуш волу саг ван вогӀий, ахча вложить до хьуна, хьан бизнес чу, ахь беш болу балхана. Я ахь цунна, соответственно, цунна барт болуш дӀалуш ахча долуш. То есть ша и инвестор хилар галдаьлла хӀума дац. Амма ахь цунна программа шен, масалан, банко пайда оьцур йолуш, мобильный банк йоккхахь банкан, масалан, или мобильный приложение йоккхахь банкан. ТӀаккха иза я мегар дац. Цу тӀехь дакъа лаца мегар дац, я цунна гӀо дан мегар дац, цундела аьлча риба лелош волу, ростовщичество лелош волу сага цунна цхьанна агӀор дакъа лаца йиш йолуш дац вай. Цунна горгам хьакха йиш яц, ахьа программа юьйцу, цундела цунна цхьа цунна гӀо хуьлуш долу хӀума дуй, оцу ахчан тӀехь, цунна балха тӀехь, и ахча дӀадахьар, инкассатор хуьлийла иза, ларъяр хуьлийла иза, горгам хьакхалар хуьлийла иза, чай доттар хуьлийла и банк чохь. ТӀаккха оцу банках хьакхаделла долу, мел долу хӀума дуй, иза хьарам ду, Ӏелимашна юкъахь цхьа разногласие яц цу тӀехь. Вай умматан Ӏелимашна юкъахь цхьа разногласие яц цу юкъахь. И банка царна хьакхаделла долу хӀума, иза хьарам хилар, цу чохь болх бан мегаш ца хилар, и ахчанаш кредиташ луш йолу, кредиташ ца луш банкаш тахана яа яц вайн ма хаарий. ТӀаккха и кредиташ ду, кредиташ доцург дукха хӀумаш ду-кх цигахь дуй. Цундела цу юкъахь дакъа лаца мегар дац. Амма ша, масалан, банковский ахча, оцу банко ша, масалан, хьан компани инвестици эцар ха галдаьлла хӀума дац. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Зуда, бер дина йолу зуда, бер дина йолу зуда, цунна нифас олу цунах. и хьал хуьлу цунна, 40 дийнахь дукха болу зударшна 40 де хуьлуш ду иза. То есть иза ламазан цӀена йоцуш, 40 де хуьлуш ду иза. Цо мархи баттахь динехь, мархи бутт тӀекхачале динехь, иза цхьа а отношение йолуш дац мархи баттаца. Иза ламазан мегаш яц, ламазан мегаш яц, я мархан мегаш яц, вайна ма хаьа. ТӀаккха цу мархан хӀун дан деза? Цунна дисина долу. Ткъа и 40 дийнахь собар дан деза аьлча, именно 40 де даллалц собар дан дезаш дац. Цхьайолу зуда ши кӀира даьлча цӀанлуш хуьлу, цхьаерг кхо кӀира даьлча цӀанлуш хуьлу, цхьаерг диъ кӀира даьлча цӀанлуш хуьлу. И тайп-тайпана зударшах доьзна ду иза. Зударшийн денош тайп-тайпана ма-хиллара, иштта бер динчул тӀаьхьа йолчул хан а тайп-тайпана ю цунна. ТӀаккха иза цу зудчуьнга юхадоьрзуш ду иза. ЦӀана ма-еллехь ламаз дан деза, я марха кхаба деза цо. Мелла а хан яьллехь цигахь, ши кӀира даьллехь, кхо кӀира даьллехь, башхалла яц. Иза цхьаъ ду. ШолгӀа, цо дисина долу марханаш хӀун дан деза? Мархи бутт хьа ма баьллехь, ша цӀана ма-еллехь, тӀекхаба деза цо шен марханаш, валлаху аӀлам. Бер дакхош цунна юкъе, бер дакхош цунна аьтто ца хуьлахь, масалан, дуьххьара бер дан ма диннехь, бер дакхош, цунна кхаба ца лохь, жима бер онда ма даьллехь, ах шо а далийтина, ворхӀ бутт балийтина, бархӀ бутт балийтина, важа мархи бутт тӀекхаччалц хан ю-кх цунна и марха тӀекхаба, валлаху аӀлам. Ӏийд ламаз зударшна а, боьрша нахана а тӀехь ду. Цхьатерра суннат ду иза, Делан Элчан заманехь боьрша наха а, зударша а, зударша билгалдо иза, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маре дахаза долу зудабераш дуй уьш, уьш арадовлуш ца хилла церан заманехь. Церан заманехь муха хилла, ша хӀинца маре дахаза долу жима зудабер дуй, 20 шо кхачале, 15 шо кхаьчча, 16 шо кхаьчча, уьш цхьа муххале чӀогӀа шайн чохь Ӏаш хилла-кх уьш цу заманехь. Ларбеш хилла-кх уьш. ТӀаккха цаьрга а Ӏийдане арабовла аьлла хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Марехь бершна буьйцур бац, марехь боцурш а арабовла аьлла хилла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийд ламаз дечу хенахь. Массеран Ӏийд ду-кх иза. Бераши, зударий, боьршаний а массеран ду. Но цхьайолу пачхьалкхашкахь вайна ма хаьара тахана, вай цӀахь Кавказехь йолуш йолу цхьайолу пачхьалкхашкахь со гал ца ваьллехь, Нохчийчохь зударий со гал ца ваьллехь, Ӏийде ца богӀу. Иза цхьа боьршанех ламаз долуш санна ду-кх цигахь цӀахь, масалан. Амма иза зударий боьлхуш меттиг хуьлу иза, зударий ламаз дан аьтто болуш меттиг хуьлу-кх, масалан, Ӏийд дан меттиг йолуш хилахь, зударий бахар а боьрша нахана санна суннат ду-кх цига. Зударий боьлхуш бацахь, зударий ламаз дан меттиг яцахь, тӀаккха шайн чохь Ӏийр бу уьш, валлаху аӀлам. И цу хьокъехь, масалан, боьрша саг воцуш, зуда ша елахь, шен бераш кхиош Ӏаш, цунна шен аьтто балехь, цо шен сахьанаш лур ду цо. Аслангахь оцу берийн да ву сахьанаш дала дезаш. Оцу шен берашна тӀера, шина берана тӀера. Масалан, иза луш валехь, хьан дала ца деза. Хьайна тӀера дӀаделча хьайна йолуш ю хьо. И сахьа вайна ма хаьара, ша хӀусам дас луш ду. Я хьан да валехь, хьан дас хьо лелош елахь, хьан дас луш ду иза хьуна а, хьан берана тӀера. ТӀаккха, амма, масалан, хӀусамда валехь, хӀусамдас луш ду, шен куьг кӀелахь волуш мел волу сагана, шен дена, нанна, кӀантана, и йоӀана, зудчунна, массарна тӀера луш, шен лай валехь, лайна тӀера ло цо иза. ТӀаккха иза массарна тӀера луш ду сахь. ТӀаккха цунах, и, масалан, цу берийн дас луш доций хьуна хууш делахь, тӀаккха ахь делча, гӀоли ду иза хьан аьтто балехь. Ткъа сахьа маца тӀедужуш ду? ХӀинца ахь боху, хьо хала хьал ду хьан хӀокху хаттар тӀехь. Иза хьан тахана хьан даа напха а долуш, тахана, то есть сарралц даа напха а долуш хьо елехь, хьуна сахьа тӀехь хуьлуш ду. Иза цхьа вехаш саг хила йиш яц сахь луш верг, хӀунда аьлча сахь ша аслунгахь ялта ма дуй. Ткъа цунах иза, хӀинца, масалан, 5 доллар ду-кх иза, масалан, либо Россияхь 3 доллар хуьлуьйту вай иза. 300 рублей ду-кх иза хьан сагана тӀе. 900 рублей ду-кх хьан дала дезаш дерг. Если хьан иза а дала валиант яцахь, аьтто бацахь, масалан, хьайн чохь ялта далехь, шорта лаьтташ ялта далехь, ялта лур ду ахь, масалан, дуга далехь, дам далехь, масалан, галешца лаьтташ хӀума елехь. Яцахь, тӀаккха хьуна тӀера долуш ду иза, валлаху аӀлам. Мел кӀезга а цаьргара тоба ган дезаш ду, масалан, хьуна билггал керстанал гинехь сагигара, хьуна цуьнгара тоба ган дезаш ду. Оцу хӀуманах тоба ган дезаш ду. Сотрудник хилла, сотрудник хуьлийла иза, я, масалан, керстанал деш хилла, керстанал деш хуьлийла, АллахӀ воцчу кхечунна сужуд деш хилла, сужуд деш хуьлийла иза, кхечуьнгара доьхуш хилла, кхечуьнгара доьхуш хуьлийла, башхалла яц. Цул тӀаьхьа хьуна цуьнгара тоба ган дезаш ду. То есть именно цо дина долу куфрах тоба ган дезаш ду. Я хоттакх ахь цуьнга хьайн бала балехь, масалан. Дитар ахь, Ӏад дитар ахь, кхийтар хьо, я, масалан, тоба диний ахь аьлла, хоттахь аьтто балехь, бацахь, Ӏад витакх ша волччохь, то есть хьал хилларг ву-кх хьуна цуьнгара тоба гучудаллалц, валлаху аӀлам. Жине лазар далехь, къахьега деза шен тӀехь, шен тӀехь къахьега деза, жинаш арадохуш саг валехь, бусулба а волуш, жинаш арадохуш саг валехь, тӀе а вахана, шен лечение яйта мегар ду, я ша шен тӀехь къахьега деза. Ша шен тӀехь къахьега деза Къуръанца, ша аслунгахь жин чудалар, жин хилар, бахьана адам гӀийла хилар ма дай, ткъа азкараш дерг хуьлийла иза, ламаз хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, мел дерг лар а деш, шен тӀехь къахьегча, иншааллахӀ, цунах паргӀат хир ю, паргӀато хир ю, АллахӀ маршалла дойла. بارك الله فيك. АллахӀ реза массарна хила, баракаллаху фика. Дукхах болу Ӏеламнаха мазхӀабашкахь сеццага, кхо и мазхӀабехь сеццага, иза ялтан царна дала деза аьлла ду, адамо дууш долу ялта дуй, вай кӀа а ца доькъуш ма, котамешна дӀалуш долу, вай цӀахь санна, масалан. КӀа а ца доькъуш, адамо дууш долу ялта дала дезаш ду, адамо пайда оьцуш долу. КӀа хуьлийла, вай дам хуьлийла иза, я дуг хуьлийла иза, я гречка хуьлийла, башхалла яц, адамо дууш долу ялта дуй. Цара основной рацион эр ду-кх вай адамийн, основной рацион юкъа догӀуш долу ялта дала мегаш ду, дама а дала мегаш ду, милла а хӀума а дала мегаш ю. ТӀаккха иза ялтан царна луш ду ослунгахь. Ша сахьа ялтан царна луш, ахчан царна луш дац, ахчан царна луш валахьа и сагӀа хир ду. ТӀаккха иза Абу Хьанифа мазхӀабехь единственный мегаш ду, ялтан царна цунна барам, если маслахьат чӀогӀа далахь нахана ялта ца дезахь, масалан, шайн луъург эца, кхидерг, кхидерг ала олий, цара иштта сравнение шина магадина иза. Амма Делан Элчанера далил деана, билгал деанарг, ша мел дерг Делан Элчано хьехина дерг, ялх ворхӀ тайпа цо хьехина долу, ша мел дерг ялта ду-кх, финик ю, мукх бу, дам ду, дам аьлча кӀа ду, тӀаккха и меллига ялта ду-кх Делан Элчано хьехадинарг. Иза ша хьанна луш ду аьлча, иза ша Ӏийд ламаз хан тӀекхачале дӀадала дезаш ду иза. Ӏийд ламаз хан тӀекхачале, Ӏийд ламаз динчул тӀаьхьа уже дӀаделларг сагӀа лоруш ду Делан Элчано ма-аллара. ТӀаккха Ӏийд ламаз тӀекхачале дала дезаш ду иза цхьаъ ду. ШолгӀа, иза мискачу нахана дала дезаш ду. Бехаш боцуш болу нах буй, бехаш боцуш болу. Миска наха и шен даа мал дуй, цхьа еле-еле даккхалаш верг ву-кх аса, иштта цхьа халла перетягиваться а деш, даа мал даккхалаш волу саг вуй, иза миска лоруш ву, то есть вехаш воцуш волу саг миска лоруш ву. Я пекъар ву, пекъара шен, масалан, баттахь дӀадолучул ах а ца даккхало цуьнга, иза пекъар ву. Масалан, 10 000 дӀадолахь, 5000 бен ца даккхало цуьнга, масалан. А миска верг, масалан, 10 000 дӀадолу цунна, 9000 даккхало цуьнга баттахь, иза миска лоруш ву. Мискачу нахана дӀадала йиш йолуш, хьо волчу махкахь миска нах бацахь, кхечу махкахь дӀадала йиш йолуш ду. Цхьа векал хӀоттийна, ахча дӀа а дахьийтина, цо сахьанча эцна дӀасадоькъур долуш. Валлаху аӀлам. Ша марха дохийча, сан адамо марха дохийча, я цунна доьхча, ослунгахь цунна каффарата, и марха кхабар ду. Бархи бутт дӀа ма баьллехь, тӀекхобу цо цхьа марха. Иза цунна тӀера долуш ду. Амма марха тӀекхабалур долуш иза вацахь нагахь санна, марха тӀекхабалур долуш иза вацахь, тӀаккха цо цхьа саг вузор ву. Миччахь вузвойла цо иза, чу кхайкхина вузвойла цо иза, порция дӀасаекъна. Эца а эцна кафе чуьра, масала, дӀасайоькъийла цо порциш. Я цхьанхьа дӀасайоькъуш меттиг елахь, цига дӀа а дахьийтина, дӀасайоькъийла цо, башхалла яц. Иза милла дерг а кхочуш хуьлуш ду цу агӀор цо дичхьана, валлаху аӀлам. Ӏедало хьалуш долу ахчанца ахь эцна йолу рассрочка хьанал елехьа, ахь эцна йолу рассрочка хьанал елехьа, тӀаккха иза хьайна лаьа Ӏедало хьалуш дерг хуьлийла хьан иза, хьайна лаьа киснар хуьлийла хьан, башхалла яц, дӀадаларха галдаьлла хӀума дац. Амма ахь эцна йолу рассрочка хьарам елехьа, цундела хоьттуш хила мега и ша хаттар. То есть цундела типа шен киснар ца луш Ӏедало луш дерг дӀадала мега царна аьлла. Иштта кхета-кх со, Аллаху аӀлам. ТӀаккха ахь эцна йолу рассрочка хьарам елехьа, хьуна Ӏедало луш дерг хьанал ахча ма дуй. То есть хьуна луш долу, Ӏедало луш долу ахча хьуна социальный или бераш ду аьлла, я кхидерг ду аьлла, я таро яц аьлла луш ма дуй ахча, масала, хьуна хьанал дуй ахча. ТӀаккха ахьа рассрочка эцна йолу рассрочка хьуна хьарам ю, если ахь хьарам рассрочка эццахь. То есть вежаршкара ца оьцуш, масала, Ӏедалера эцна-кх ахь, банкера эцна ахь иза. Туьканара эцна ахь иза, масалан. ТӀаккха вайн ма-хаъара, массо а меттехь вежарш лелош ю хьанал рассрочкаш. Амма ахь эцнарг хьарам елехьа, тӀаккха Ӏедало луш дерг, цхьа а луш дерг дӀадала йиш яц, и рассрочка дӀа а къевлла, кочара яккха еза иза, валлаху аӀлам. Цунна ша выкидыш хилча, цунна хене хьаьжжина, олу Ӏеламнаха. Иза, масалан, хьалхара хан елехь, дуьххьара хан елехьа, и, масалан, цунна цхьа а цӀийш йоьхуш цхьа а ма дацахьа, масалан, иза бер динчу санна хир дац олу цара, нифас хир дац цунна олий. Амма иза мелла а хан яьлла делахь, масалан, бер кхо бутт, бе бутт кхаьчча бер а долуш, тӀаккха иза, масалан, цунна иза вахьа дуьйжи, вахьа доьжча, масалан, цӀий оьхуш ю иза, масалан, ламаз доьхна а ю иза, иштта хьал делахь тӀаккха иза бер динчу санна лорур ю аьлла Ӏеламнаха. Валлаху аӀлам. Амма марха цунна духу аьлча, марха духур ду цунна бер динчу санна муха хилахьа, то есть цунна и хьал хилча, валлаху аӀлам. Цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, цӀахь дан йиш йолуш ду аьлла Ӏийд ламаз а. Я, масалан, зударий вовшах а кхетта, масалан, цхьанхьа чу вовшах а кхетта, цхьанхьа зерат цӀа чохь. ТӀаккха цара цхьаьний шайна лаьа Ӏийд дан йиш йолуш ду, боьрша нах санна доккху цара, и цхьа а башхалла яц иза, ша боьрша нахана хезаш бацахь, шайна лаьа Ӏийд дан йиш йолуш бу уьш. ТӀаккха чохь дан йиш ю, ша даже дан йиш ю аьлла Ӏеламнаха цхьаболчара, ша дан йиш ю Ӏийд ламаз. Амма тӀехь дуй аьлча, тӀехь дац-кх иза, ша ослунгахь, маьждиг аренехь деш ду иза, маьждиг аренехь. Маьждиг чохь деш дац Ӏийд. Ӏийд маьждиг аренехь деш ду. Ши меттиг хуьлуш ю Ӏийд ламаз деш. йоккха аре хуьлу-кх, аса башхалла яц, иза муьлхха юьртахь йолуш аренехь деш ду иза. Дукхачу хьолахьа, оцу маьждиг аре юй, маьждиг кӀеда хуьлийла иза, маьждиг аре хуьлийла иза. Цига хьалха деш хуьлу-кх иза Ӏийд, валлаху аӀлам. Цунна гӀоли чохь далахь, чохь дар гӀоли хир ду цунна, маьждигехь ца ша ледар валахь, маьждигехь дар гӀоли хир ду цунна. Шен ийманана, шен дагана паргӀато хуьлу агӀо юй, чӀогӀох, Аллахьна герга вуьту агӀо ю, иза лело еза-кх цо. ТӀаккха, и, масалан, сагӀа далар муьлхха Ӏибадат дуй, цу буьйсанашкахь муьлхха Ӏибадат а эзарш са долуш ду. Къуръан дешар хуьлийла, ламаз дар хуьлийла иза, сагӀа далар хуьлийла, доӀа далар хуьлийла, доӀа дар хуьлийла иза, башхалла яц иза. Ӏилма Ӏамадар ша Ӏибадатам ду иза, муха дийча ахьа, и Аллахьи къамел, масала, Аллахьи къамел, и Делан Элчан къамел ма дуй, ахьа доьшуш дерг а, болх беш дерг а. Амма Ӏилма Ӏамадар Ӏелимаш наха Ӏаддуьтуш хилла-кх цу мархи баттахь. Масалан, хьо Делан калам кхета гӀерташ валахь, амма иза дика ду. Масала, оцу агӀор Ӏилма далахь, масалан, тафсир доьшуш ву хьо. Я, масалан, маьӀнаш хьадош ву хьо Къуръан. Ша аслунгахь вайна оцу Къуръанах лууш дерг иза ма дай, маьӀнаш хета. ТӀаккха цундела шена, дагана синтем чӀогӀа болуш долу Ӏибадат дийр ду-кх цо вай хьалха ма хьахдарий. Валлаху аӀлам. Ша доцца жоп дала хьожу цо, и ша Ӏелимаш наха лелош ду и хӀума, и сидран тӀе, сидран царний Къуръан язъе, иза хи чу дуьллий, цу чохь дашо а дой, иза молла до цара, я тӀе дуц цара, иза башхалла яц. Иза Ӏелимаш наха лелош ду, иза билггал далил долуш хӀума дац цу хьокъехь деана. ТӀаккха Къуръан тӀехь, хи тӀехь Къуръан дешар дукха, салафашкара деана хӀума ду цу хьокъехь. ТӀаккха и муха лело дезаш ду, муьлха сураташ дезаш цигахь, билггал сураташ билггал дац цигахь, муьлха сурат а дешаш йолуш ду цигахь, Фатихьа дешча, дешна лоруш ду-кх иза. ТӀаккха сколько это пить, иза уже цхьа адамиг юхадоьрзуш ду. То есть мел мала деза, муха лело деза, иза доккха Ӏилма ду-кх иза, ас йисча. Шин дешна царна аьллаш дац. Да, можно ли начинать, то есть налить начитанную воду? Можно наливать начитанную воду в обычную воду, чтобы увеличить объём, цхьа проблема яц, иза лелош ду. Валлаху аӀлам. Ша аслунгахь керстанаха, вай царна барт бина а боцуш болу, керстанаха уьш хьанал лоруш бу динехь. Церан даьхни а, церан синош а. Вай царна бина барт церан бацахь, перемирие яцахь, вай пачхьалкхехь, вай куьйга кӀелахь уьш Ӏаш бацахь, то есть исключение ю-кх уьш. Вай долчу веана элча вацахь, то есть ша аслунгахь керста, вайцани тӀемехь лоруш ву. Вайна и безахь, ца безахь, вайца тӀемехь ву-кх иза. Вайна иза безахь, ца безахь, цо хьабахьаш бу иза. Ткъа цундела иза вай дӀакховдош бу бохург дац иза. ХӀунда аьлча ша ослу ю иза. Вайна ма хаа дезаш дерг хӀун ду, ша керстаний бусулбаний юкъахь массо а хенахь а лаьтташ тӀом бу. Иза боьдуш балехь а, бацахь а боху вай. И тӀом боьдуш балехь а, бацахь а вайна юкъахь лаьтташ тӀом бу. Ткъа цунах Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена сийлахь волчу АллахӀ Дала, тӀом бан амар дина цаьрца царний. Цара ла илаха иллаллахӀ аллалц. Цара ла илаха иллаллахӀ ала ма аьллехьа, цара ламаз, марха дӀадола ма диннехьа, суна хьарам бовла уьш аьлла-кх Делан Элчано. Суна хьарам бовла уьш, церан даьхни а хьанал до, церан даьхни а хьарам долу, церан цӀиш хьарам долу, церан сийш хьарам долу аьлла-кх Делан Элчано. А цул хьалха иза хьанал хилла бохург ду иза. То есть цара и шахӀадат дала даллалц уьш бусулба дине баркалца, уьш хьанал хилла бохург ду иза. Массо а Ӏеламнаха цу тӀехь суна хууш цхьа а къовсам бац, ша ослунгахь керста стаг хьанал ву аьлла. Валлаху аӀлам. Нислуш ю тахана 21-гӀа буьйса ю хьалхарра, нечётный буьйса ю-кх тахана. Дуьххьара окху баттахь нечётный буьйса, 21-й буьйса ю-кх тахана. Тахана, Лайлатул Къадр хила йиш йолуш. Валлаху аӀлам. ТӀаккха и ламаз оьцуша масхь дечу хенахь а, я ламаз оьцучу хенахь а, цхьа а Делан Элчанера деана зикр дац. Цхьа а Делан Элчанера деана зикр дац. Делан Элчано ламаз оьцучу хенахь яра олар, юьхь юьллучу хенахь яра олар, корта тӀе куьг хьокхучу хенахь яра олар, когаш буьллучу хенахь яра олар аьлла деана цхьа а хӀума дац цхьанна мазхӀабехь. ТӀаккха цунаха, цигахь деанарг хӀун ду? Ламаз эца дӀаволалучу хенахь бисмиллахӀ алар ду, и ламаз эцна ваьллачул тӀаьхьа доӀа дар ду. И ши хӀума ду деана, Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Ӏибадат вайна ма хаара, Делан Элчанера деанарг бен Ӏибадат лоруш дац. И тӀаккха вайгара вай цхьа а хӀуманаш тӀедетта йиш а яц, цундела ламаз оьцучу хенахь кхин цхьа а азкарш дац деана, валлаху аӀлам. Мушрико тоба динехь, цуьнгара тоба билггал хилла хиъчхьана, хьуна иза хаа ган дезаш дац и тоба. То есть бусулба стагана цуьнгара тоба гинехь, цуьнгара тешалла къобал дина, иза хьуна хьарам волуш ву. Иза хьуна бусулба хета везаш ву. Цо тоба динехь. Бусулба стагана хьуна ца гинехь иза цо тоба дина хиллехь. Амма хьуна хаа а ца хууш, масалан, и тоба дина вац ца хууш, иза вийр нисделира хьан иза. Хьуна гергахь иза мушрик волуш, хьуна гергахь керста а волуш, масалан. цхьа кхечу керста арми юкъахь хилла болх бина хуьлийла иза, башхалла а яц иза, муха хиллехь а, иштта и хаттар далехь а, хьуна тӀехь къа хир дац, хьуна иза ца хаар бахьана долуш. Амма цунна тоба къобал хуьлий аьлча, хьуна хаарий, ца хаарий цигахь башхалла яц, цунна тоба къобал хуьлуш ду. Валлаху аӀлам. Ша закатул-фитрах хьикмат дуй, хьикмата, то есть ша сахьан ши хьикмата, Ӏелимашна хьахдинарг, хьан мархан тӀехь хилла йолу ледарлонаш ю, уьш дӀакъовла олу цара. Тахана, масалан, фарз ламазаш муха ду, хӀинца суннаташ ду-кх вай, и суннаташ къематдийнахьа, хьадисехь деана-кх, фарз кхочуш доцучу меттехь суннат чугӀоттор ду аьлла АллахӀ Дала, ламаз толлучу хенахь. Иштта марханна хьал ду. Мархан, масал, мархе цхьа ледарло, масал, ахь цхьа боьхамаш дийцина ахь, я цхьа ца ховш цхьа кхеллина ахь, я, масал, цхьа кхидерг хилла, я марха цхьана агӀор доьхна, и так далее. То есть иштта цхьа хӀуманаш хилла, цо цхьа кхоччуш доккху хьан марха дуй, ахь кхаьбна долу марха. Кхоччуш до, са доккху, цӀан до, дика до, хьайн мархан тӀера яьлла йолу ледарлонаш ю, и как искупление санна лоруш ду иза. Цундела и закатул-фитр ахь делча дика ду, иза ца делча хьуна къа а дац иза, я, масал, фарз а дац иза, иза чӀагӀдина суннат ду, цхьаболчара ваджиб ду олу иза. ТӀаккха хьан аьтто балехь далар дика ду, ца делча хьан марха къобал хуьлуш дуй аьлча, къобал хуьлуш ду. Валлаху аӀлам. Делахь цигахь марха долчу дийнахьа поздравить муха веза аьлча, иза цхьа билгал деана Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀа, яр ду аьлла хӀума а да, «Такъаббалаллаху минна ва минкум» олуш ду Ӏарбоша, масалан, шуьгара а, тхоьгара а АллахӀ Дала къобал дойла аьлла. Дика мел дина долу хӀуманаш олу-кх цара, масалан. Ткъа вай маттахьа марханаш къобал дойла, хьегна къамеле яздойла ойла, масалан. Цигахь цхьа галдаьлла хӀума дац, шарӀан дуьхьал догӀуш, и хӀума ца хилчахьана нахана юкъахь лелаш долу, иза муьлхха а ала йиш йолуш ду-кх цигахь, валлаху аӀлам. И нуьцкъара яйтина йолу страховка, Ӏелимаш наха, масалан, иза цунах пайда эца йиш юй аьлча, иза хьоьга нуьцкъара тӀейожийна йолу дела, цунах пайда эца йиш ю олу. Ткъа и нуьцкъара тӀейозуш и фирма ю, и Ӏедал ду, масалан. ТӀаккха и цаьргара хьадоккхуш а ду яхча, масалан. Цхьаболчара, ахь цаьргара эца йиш йолуш болу пайда муха аьлла, ахь царна дӀабелла болу барам буй, масалан, ахь 1000 евро дӀалуш ду шарахь, масалан. Ахь 1000 евро дӀалуш ду, и 1000 евро хьаэца йиш ю аьлла цара, ахь аварийна цхьа хӀума хилахьа, хьан аьтто балехьа, кхин сов ца доккхуш, то есть хьайна хьанал йоккху ахь и страховка. То есть хьайга дӀаделларг хьан оьцу-кх ахь цаьргара. То есть как будто ахь охьадиллина хилча санна и ахча дуй, масалан, как сбережение, хьан авари яхь аьлла. ТӀаккха ахь цаьргара хьан оьцу-кх ахь иза. Иза дара и гур гӀоле ду. Амма дукхах болчара, и, масалан, цара хьоьга нуьцкъара йойтуш йолу дела, вай харжам болуш йоцун дера, иза вайга, то есть имеется в виду, лаахь ца лаахь машен оьцуш хьан еш ю-кх иза, масалан. Цундела цаьргара, масалан, цаьрга тояйта мегар ду аьлла. Ша ослунгахьа, масалан, шиммо вовшах тӀе машен тоьхча, и страховки вай дерза дезаш дац. Хьайн ма-хуьллу страховки ца верза хьожа хьо. ТӀаккха, масалан, шайшинна юкъахь дӀа а дерзийна, иза бехке валахь, цуьнгара ахча хьаэца, хьо бехке валахь, цунна ахча дӀа а делла, и дӀакъовла йиш хилча, иза дӀакъовлар самый гӀолехь дерг ду иза. ХӀунда аьлча, вай ма-аллара, оцу цаьрца и хьарам оцу сделки юкъа ца ваха дуй, масалан, хьайн ма-хуьллу. Амма, масалан, вай ма-аллара, хӀинца ахь тӀе машен тоьхна, хьан бехк бу, получается, хьан страховкигара цара ахча хьадоккхур ду вукхо. ТӀаккха иштта хуьлу церан обычно. Ай, масалан, ахь дӀаделларг 1000 евро ду, цо, масалан, на 500 евро хьаийци, вообще цхьа проблема яц цигахь иштта хьатояйта. То есть чӀогӀа юхина яц ахьа, то есть ахь дӀаделлачул совнах и дац ахьа, цаьрга хьатояйта, вообще цхьа проблема яц, ахь дӀаделла, хьайгара нуьцкъара хьадаьккхина долу ахча цаьрга юхадоккхуш санна хуьлу-кх иза, валлаху аӀлам. Ша Ӏедало луш долу ахча, берийн луш ду аьлла луш долу ахча, иза берийн ахча ду. Ша ослугахь берийн ахча ду. Оцу берийн хӀусамда, оцу берийн да мила ву, оцу дас Ӏалашо тӀе а лоцуш, иза дӀакхачо дезаш ду. Цигахьа жоьпе верг хӀусамда хуьлуш ву. ХӀусамда жоьпе ву шен доьзалх. Ткъа цу доьзал ахча хӀусамдас дӀасадекъа дезаш ду иза. И бохург дац хӀусамдас шен кисана дилла деза иза, масалан. Я шен цхьа машен эца еза цунах ваха а вахана, масалан, нахана юкъахь даьржина ма дарий. Зулам а ца деш, берийн хьакъ дӀакхачо дезаш ву. Тахана, масалан, берийн школан, там, кхечанахь тӀеюху хӀума дан, кхидерг луш ахча ду-кх Ӏедало, масалан. Оцу берийн хьаштана луш ахча ду иза, яра, масалан, яра нахлебник ву, масалан. И берийн ахча ца дуьту цо, цхьа ахча ца дуьту цо, деза сом ца дуьту цо цу чохь, масалан. Иштта волу сага, цунна бакъо яц, то есть берийн, цо ша доккхуш а дацахь, я и Ӏедало делларг дуьтуш а вацахь, тӀаккха иза лар тӀехь дац иза. Иза лар тӀехь дац, тахана даьржинарг ду-кх иза дукхачу хьолахь. И цундела иза лар тӀехь болчара къуьсса а къуьсур дац, шен зудчунна царна беран луш долу ахча къийса муха къуьсу, масалан, боьрша саг ву. Хеча лелош волу боьрша саг ву. Цундела, амма зудчун ахча дуй иза, зудчун ахча дац. Цхьаболу зударшна иза, цхьа материнский цу юкъахь цхьа хьагӀ ма динехь, я ша яха кехаш чу делла аьлла, шен ахча ду моьтту цхьаболу зударшна. Цундела ша ослунгахьа хӀусамда ву жоьпе верг шен доьзалан. То есть шен доьзална Ӏуналла дан дезаш верг, шен доьзална ахча, напха латто дезаш верг, царна гӀо дан дезаш верг, иза царна оьцуш эца езаш верг боьрша саг ву. Ткъа цунаха, иза жоьпе ву, Делан Элчано цхьа саг тӀевеача, цо муха аьлла, шен дас шега хатта ца хоттуш, ахча хьаоьцуш аьлча, «أنت ومالك لأبيك», аьлла цо, хьо а, хьан даьхни а хьан ден долахь ду аьлла цо. И цундела ша да жоьпе ву шен берах. ТӀаккха цундела даже оцу берина луш ду аьлла луш хилча а, тӀаккха а, дас хьаоьций, шен доьзална тӀе хьажа дезаш ду и ахча. والله أعلم. Иза цхьа динах, масалан, хӀинца къа а латийна, астагӀфируллахӀ баха мега, дохко а ваьлла цо бохуш далахь, хӀума галдаьлла хӀума дац иза. Масалан, зина деш лаьтташ волушехь, масалан, астагӀфируллахӀ бахар санна хир ду-кх цо дуьйцуш дерг, масалан, багахь насвай йолуш цо и бохуш далахь. Я динах велаш, я динах ца вешаш, я, масалан, цо лелош далахь, тӀаккха ма иза керстаналла хила мега динах а вухош. Амма цо, масалан, ша тесна йолу, масалан, ша дина долу, ша оьзда йолу сигаьрка, я ша мел долу къаьркъа, масалан, мел ма ваьлла, астагӀфируллахӀ олу цо, дохко волу-кх, тоба до-кх цо. Иштта хьолехь ала мегар ду, والله أعلم. بارك الله فيك. Ламаз динчул тӀаьхьа деш долу доӀа, Делан Элчанера, عليه الصلاة والسلام, куьйгаш цо хьала а ца айдеш, деш хилла аьлла ду. То есть цо доьшуш хилла долу азкарш дуй, азкарш Дела хьахор ма дуй, Делера дехар ду, Делан Элчанера деана долу дуккха долу азкарш ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа дерш, уьш ша цо куьйгаш хьала а ца айдеш, деш хилла аьлла ду. Цунаха, сунната Делан Элчанера деанарг иза куьйгаш хьала а ца айдеш, и доӀанаш дар ду, ламаз динчул тӀаьхьа. И наггахь куьг хьала а айдина доӀа дан мегий ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа, мегар ду, цхьа а галдаьлла хӀума дац. Ну, ша услунгахьа куьйгаш хьала а ца айдеш, деш ду ламаз динчул тӀаьхьа доӀа, والله أعلم. بسم الله. Марха фарзий, суннатий гӀовшах тухуш дац. Ният дуй гӀовшах тухуш дац. Фарзан царний сунната ши ният гӀовшах кхеташ дац. Ши суннат гӀовшах тухуш йолуш ду. Масалан, шаввалехьа кхобуш долу суннаташ понедельник, четверг кхаба мегаш ду, масалан. Амма, фарз марха, шаввал суннат царний тӀекхаба дезаш долу марханаш кхабар, я, масалан, фарз мархий, понедельник, четверг суннат мархий гӀовшах тоьхна, кхобар ду аьлла. Иштта, кхобуш дац, хӀунда аьлча фарза отдельно билггала Ӏибадат ду иза. Цундела фарзан царний кхидолу нияташ гӀовшах кхеташ дац. والله أعلم. Мархан сахь ялтан царна дала дезаш ду, хӀора сагана тӀера дала дезаш ду, йоӀ елахь, кӀант валахь, боьрша валахь, сий валахь, воккха валахь, жима валахь, лай валахь, вацахь, дала дезаш ду. ТӀаккха хӀора сагана тӀера, цхьа сахь дала деза. Цхьа сахь вайн ма хаари. Иза биъ буй бу-кх, биъ, шин буйнехь хьалаьцча муха хир бу? Шин буйнехь хьалоцуш биъ буй бу. Иза, 2 кила сов ялта ду-кх иза. ХӀора ялта а тайп-тайпана хуьлу, хӀунда аьлча цхьадерг деза хуьлу, цхьадерг дай хуьлу. Цигахь объём ю цигахь луш ерг. Киланаш яц цигахь луш ерг. Объём ю. Объём именно кад буй, сахьан кад бу цигахь луш берг. Делан Элчан сахь олу цара цунах. Иза 2,5 килограмм, 2 300, 2 200 хӀора ялтане хьаьжжина сифат ду цунна, иза Ӏуьйра ламаз далай, марха доссучу дийнахь. Ӏийд ламаз далай дӀадала дезаш ду иза. То есть последний марха дӀа а даьлла, мергаш ламаз тӀе дуьйна дӀа дӀадолалуш ду иза. И Ӏуьйра ламаз, Ӏийд ламаз даллай дӀадала дезаш а ду иза. Цул жима хьалха даккха йиш ю, хьашт далехь, масалан, ди, ши ди, кхо ди хьалха даккха йиш ю. Ну, ша услунгахьа, последний марха кхаьбна а бевлла, марха дестинчул тӀаьхьа дӀасадоькъуш ду иза мискачу нахана, и ялта, и йоӀ-м, والله أعلم. ТӀаккха, и обычно вай бусулбачу наха дечу хенахь иза хьанал деш хуьлу, иза цхьа проценташ йоцуш, я накидкаш йоцуш, я штрафнойш йоцуш, я ежегодный проценташ йоцуш, итоговый мах известный болуш, луш хуьлу-кх, то есть, и мел духу хьарам юкъера хӀумаш дӀа а догӀий деш хуьлу-кх иза вайчара. Цо единственный цара деш дерг хӀун хуьлу, и ша рассрочка йохкарна деза дурках цо товар. 1000 доьхучигахь, 1200 нах дурках цо, масалан. Иза вайн хьан хаар мегаш ду. Цунаха, амма ша и риба деш валахьа, Делан Элчан хьадис кӀел гӀур ву-кх, цо билгал цо ешак хьарам рассрочка елахьа, Делан неӀалт кӀел гӀур ву-кх, Делан Элчано ма-алларе, Ӏалайхиссалату вассалам, Аллахьна, цуьнан элчанна тӀом кхайкхинчарах ву-кх, «فأذنوا بحرب من الله ورسوله», аьлла-кх Аллахь Дала Къуръан чохьа, тӀом кхайкхина-кх цунна риба деш волу сагана. Къуръан чохьа тӀом кхайкхина цхьа а къа дац риба бен. Риба бен цхьа а къа дац Къуръан чохь тӀом кхайкхина. Аллахьа а, цуьнан элчано тӀом кхайкхина шуна цу сагана. Ахчан тӀехь ахча деш верг боху ду-кх, иза риба боху ду, ростовщичество, проценташ царний, кредиташ царний ахча доккхуш волу сага, иза Дела Аллахьа а, элчано тӀом кхайкхина саг ву. Къуръан чохь кхин цхьа а къа дац, иштта Аллахь Дала тӀом кхайкхина. Цундела даккхийчарах къа ду иза. Даккхийчарах къа ду, цунна, цуьнан беранна, цуьнан доьзална, цуьнан массарна хьарам хир долуш, цо даош долу рицкъа, къа ду иза, цундела иза Аллахьах кхера веза-кх. Валлаху аӀлам. Хьарам ца хилчхьана, Къуръан ладогӀар цхьа шеко яц, гӀоли ду, Къуръан ладогӀар гӀоли ду, тренировка еш, хьехам ладогӀар гӀоли ду, шен пайда хуьлу агӀо ю-кх вай цхьа, ойла а ца еш, ду-кх вай. ша Къуръанна ойла а ца еш, цунна ладогӀуш йолуш ма дуй иза, ладоьгӀча хьан цо. ТӀаккха я хьехамиг пайда хуьлу цунна, масалан, ладоьгӀча. Я, масалан, цхьа аудиокнига латайо цо, масалан, жайна доьшуш, аудио. ТӀаккха иза и некъаш долуш ду, амма нашийча цхьа пайда хьаболуш хӀума яц-кх иза. Цхьа нахана юкъахь тахана яржа а яржина, иша мел лоьга, и Къуръан ша мел дом диц ца делла, оцу нашийча чу а бевлла Ӏаш бу тахана нах. И муссу метте, музыкин метта цхьаболу даже бусулба вежарша, и шен музыка дукха ладоьгӀна, и чӀогӀа езаш, цунна меттана цхьа нашийча лоьху цара, масалан. То есть, успокоение хуьлу цунна иза. Цхьа а кхечу хӀума дац цунна, цхьа а хӀума дац цунна, иштта цхьа, короче, газават деш, шен дагахь цхьа къиза, ша муджахид хеташ, лелха цхьаберш и нашийчига ладугӀуш. Цунах цхьа а хьаболуш, цхьа а пайда бац цунна иманана, я цхьанна хӀуманна, тем более цунна иза кхеташ ца хилча. Да, цхьайолу нашид хаза маьӀна долуш хуьлу. Назм ма ю иза. Назме ладогӀа мегаш ду аслунгахь. Назме нохчийн маттахь хуьлийла иза, гӀазкхийн маттахь хуьлийла иза, Ӏарбу маттахь хуьлийла иза. Ша нашидча назманча ю уьш дукхачу хьолахь. Назманча ю уьш, то есть кечдина дешнаш дуй, хаза мукъам царна олуш. Цу юкъахь хьарам инструмент ца хилча, ша аслунгахь мегаш ю иза. Цундела шена цхьа пайда бега лело деза бусулба саго, муха дийча. Валлаху аӀлам. ХӀоттина хан йолуша, масалан, рассрочку телефон юркуш ву, 12 баттана рассрочку телефон юркуш ву хьо, хӀоттина хан йолуш. ТӀаккха хӀора баттахь, масалан, по 100 доллар дӀадала дезаш ву иза. Цо кхаа баттана ахча хьа ца делла хьуна, по 100 доллар. Баттахь ахча хьа ца кхаа баттана. Хьуна декхар ма ву иза оцу кхаа баттана. То есть иза биълогӀчу баттахь хьуна 400 доллар дала дезаш ву. Хьуна 100 доллар дала дезаш вац биълогӀчу баттахь. То есть кхаа баттахь цо хьа ца делла 300 доллар. ТӀаккха биълогӀчу баттахь иза хьуна 100 дала дезаш вац, 400 дала дезаш ву иза. Цо ахь хьадийцарехь, цо шена дальше по 100 дӀаваххеш ву иза. То есть шен общий срок цо задерживать еш хуьлуш ю. Цундела хьан хьакъ галдехкан цо, шен дош дохийна цо, и гур хьалха хьа ца даларца царна дохийна цо шен дош. Вай цунна гӀудчу деш ма дац, вай цо хьа ца далар аьлла. Цо гӀудчу тухуш дац, вай хьарам хир долу дела. Амма шена тӀехь долуш ду ахча хьадала дезаш ву. Иза цу тӀехь вайна хууш цхьа къовсам бац. Цундела шен, масалан, цунна задолженностиг хьаьжжина, масалан, цунна кхаа баттана хьа ца делла, биълогӀчу баттахь цо 400 доллар вахь дуьлла, валлаху аӀлам. Декхар далахь кхузахь дуьйцуш дерг, декхар далахь йиллина хан йолуша, цигахь ши-кхо агӀо ю лело йиш йолуш. Уггар хьалха цунна хан цо йоьхахь, дӀатоттахь цунна хан. Уггар деза дерг иза ду, цу агӀора, Дала Къуръан чохь хьахдинарг иза ду. «فنظرة إلى ميسرة», аьлла Дала Къуръан чохь. «إلى ميسرة». Иза цунна аьтту баллалца дӀатоттийла аша цунна декхар аьлла. Иза цунна аьтту баллалца дӀатоттийла аша боху, цунна таро хиллалц ахча хьадала. ТӀаккха иза Дала вайга деш декхар ду. ТӀаккха, масалан, иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, деш хилла дӀататта аьтту йиш ю, тӀаккха дӀатоттахь хьуна цунах хӀора дийнахь Делан некъа тӀехь сакъа луш санна хир ду хьуна ял аьлла-кх цо. Ахь, масалан, 1000 доллар тахана дӀатоттахь цунна цхьана баттана. И хӀора дийнахь 1000 доллар сакъа луш санна хир ду хьуна аьлла. А цунах иза ша дуьххьара гӀиллакх ду цу шен юкъахь долуш долу. Масалан, цо оцу цхьана баттана, шина баттана дӀататто, дӀатоттахь. Юха дӀататта йиш ю, юха дӀататта йиш ю. То есть хан язош, билгал деш, дан йиш йолуш, отсрочка йиш йолуш, уггар хьалха. ТӀаккха отсрочка йиш яцахь, цунна ахча хьадалла таро яцахь, масалан, Делан Элчано цхьана меттехь муха дина, и ах ахь цунна хӀинца Ӏаддуьтахь, цо мел дика хьадалуьйту олу-кх цо, масалан. И ах Ӏадда а дитина, цунна цо хьадала дезаш ахча дуй, масалан, 1000 доллар ду, 500 доллар хӀинца хьало цо, то есть хьо цу цхьа муха цунах, цо хьадаларе сатуьйсуш воцуш хьал ду-кх, цо елла, хьаеллачу гӀоли долуш. Иштта меттехь Делан Элчано цуьнгара ах хьа а доккхий, ах цуьнга хьа а долуьйтий, важа ах геч деш меттиг хилла. ТӀаккха цунна кхин хӀун дан йиш ю? ТӀаккха кхин, масалан, иза дӀахьаво йиш ю, хьехаво йиш ю, дӀахьахо йиш ю шийчаьрга. Кхеро йиш ю, цуьнгахь цхьа хӀума хьаяккха хӀума елахь, оцу тӀе далахь, цуьнгара цхьа хӀума хьаяккха йиш ю под гарантию. Цо ахча хьалур долуш, масалан, то есть под залог эр ду-кх вай цунах. То есть иза и некъаш цунна леладан йиш йолуш ду, хьадала аьтто болуш, тем более хьалуш вацахь, хьадаккха йиш ю хьайга даккхалчу агӀор. Валлаху аӀлам. Ша и хьоьгара машен, ахь машен эццаг вуй, цунна дӀайорка йиш яц хьайн 700 тысячнах. Цунна дӀайоркича цунах риба хуьлу. Цунна юх-юха, как хитрость санна. Ну, масалан, тахана ахь машен эцна миллион доллар рассрочку. Ахча ийши-кх хьуна, цхьанна декхар ваха-кх хьо. ТӀаккха хили хьуна. И кхечунна дӀа а юьркина, хьайна луучох дӀа а юьркина, хьайга йоркачох дӀа а юьркина, цунна декхар дӀадала йиш ю хьан, тӀаккха вукхунна а цу машенах дӀадала йиш ю хьан, хьайна лаьа, масалан, и 700 тысяч дӀа а юьркина, масалан. Или хьайн цхьа кхин хьашт далахь цунна иза дан йиш йолуш ду, но вукхунна царна цхьа а договорённость йоцуш, цхьа а юкъаметтиг йоцуш, цунна ахча хьайн стабильно дӀалур ду ахь, и машен хьан ма юй аслунгахь. ТӀаккха цунах хьайна луург дан йиш йолуш ву-кх, валлаху аӀлам. Цигахь хӀоттийна бехкам бацахь, оьцуш волу саг вуй, цуьнгара хӀоттийна бехкам бацахь, масалан, цӀар тӀе йоккхуш яц аьлла, ахча хьадала валлалц. Иштта подстраховкаш а ма хуьлий. ТӀаккха цунах и цигахь хьажа везар ду, а так, в общем, проблема яц. Берана луш долу ахча, иза доьзал ахча ду. Иза хӀусамдас шен доьзална дӀахьаждичхьана, шен шайн хьаштана дӀахьаждичхьана, цхьа галдаьлла хӀума обязательно оцу беран ца эцарх, йоӀ-м оьцу цо, тӀейоху-м оьцу, цо башхалла яц. Иза беран цо делла долу ахчанах цо зулам ца дичхьана, билггал цхьа зулам ца дичхьана, вахана къаьркъа ца мелчхьана цо цунах, масалан, я шен хьаштана ца хьаждичхьана бер Ӏадда дитина. Вуьшта цхьа галдаьлла хӀума дац, иза бобер ма дац иза, бобер хилча цунна ахча охьадилла дезар дара. И бобер дацахь, иза уже церан бер ду, ткъа цунах шайн лууш дерг дан йиш йолуш бу-кх уьш, валлаху аӀлам, церан ахча ду-кх иза. Мусафира, масалан, болх беш иза валехь, масалан, 200 километр дӀа а воьдуш, болх беш иза валехь кӀира доккхуш. Хилча иза диъ мазхӀабехь, и цхьана меттехь Ӏаш а валехь, цхьана меттехь саца а валехь, оцу кӀирнахь, диъ мазхӀабехь, иза мусафир хир вац, хӀунда аьлча ша юха маца вода хаьа цунна, шен график йолуш ву иза, и диъ дийнел сов волуш а ву-кх иза. Диъ дийнел сов волуш ца хилча, мусафир ца хуьлу иза, иза диъ мазхӀабехь дерг ду. Цхьаболу Ӏеламнаха алам олу иза, мусафир мел ву иза, араваьлла мел ву, шен цӀахь мел вац, 85 километр дӀа ма хинна мел ву, иза мусафир хир ву олий. То есть иштта аьлларш бу дуккха Ӏеламнаха, иштта аьлларш бу, амма иза иштта хьолехь иза хилча, гӀоле дерг цунна цхьа хало яцахь цу меттехь, ламазаш дан, масалан, цхьа хала болх, хало яцахь, шен хенахь дича гӀоле хир ду, валлаху аӀлам. Так, кху тӀехь, иншаллахӀ, вай дӀаерзор ю хӀара. ХӀара дуккха вопрос даьхкина оха чу. Чекхдолуш дац уьш. Ас кхидӀа дерш оцу боцчу жоп лур ду шуна, иншаллахӀ. Кху тӀехь уже 1,5 часа дӀадаьлла вай хаттар жоп луша. ИншаллахӀ, кху тӀехь вай я болх дӀаберзабо вай, я кхидӀа вай я Ӏамалш я къахьега. Сийлахьчу АллахӀ Дала пайдехь дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала доӀан жоп деллачарах дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала Лайлатул-Къадра Делах теша а тешаш, цуьнгара дикане са а туьйсуш латтийначарах дойла вай, тӀаккха бусалбачу нахана пайдехь долчарах дойла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.